Okay, Freunde. Es steht die Offensive in Italien an. Und da müssen wir wieder mal eine Stadt nehmen. Im Grunde dann immer das Gleiche, gell? Your orders? Ja, bleib da. On our way. We hit hard. Jetzt spiel ich die Amis, oder wie? Aha. Yes. Nein, Mann. So mal. Ja, die nervös, ha? Die können ja gar nicht erwarten. Truck here. So, meine Geschütze. On our way. Where do you want us? Ey, fix, fertig doch. Die Deppen, We got you. Dead enemy. Your orders? Acknowledge. Your orders? Kumpel, Stellung halten. Driver reporting. On our way. Artillery crew. Go, go, go. Coordinates. Ich würde ganz gern sortieren gehen, damit ich mich ein bisschen auskenn an der Front. Yes. On our way. Weil auf die Luftabwehr, da muss ich da stationieren. Ripped 'em up. Truck here. Driver reporting. Here. Die stationieren wir da. Da ist nicht, was sagst du? Bombe eingeschlagen schon, oder? So, den haben wir pulverisiert. What are the orders? Waiting your command. Artillery crew. Komm, erwischt. Nimm die Bombe. Forward! Saddle up! Yes. Yes. Aye, aye, order. Ready for action. Pass auf, die drei Panzer. Auf der Eins. Ready for battle. M7 Priest, aha. Die mobile Artillerie. Auf die Vier. Awaiting your command. Und da hab ich noch ein bisschen Verstärkung schön. Reporting. Truck here. Right away. Who stole my smokes? Ey, was haben wir da? Sexton. Mobile Haubitze. Okay, Leute. Jetzt ein bisschen Ruhe, oder? Können wir uns ein bisschen ausspionieren. Ja, haben wir denn wieder ein bisschen Infanterie, ha? Wo haben wir da? Truck ready. Roger that. So, der fährt mit um. Ja, was treibt denn der Depp? Ein Profi, wie er fährt. Roger. Shh. Quiet. Yes? Das ist der Sniper. Affirmative. Okay, Männer, geht durch wieder da. Pass auf, wir müssen das gerade sichern, gell? Sichern und alle Feinde ausradieren. Ja gut, ich kenn mich aus. Wo gibt denn da hinten? Ja, wir haben auch noch was schön. Aber nicht mehr viel. Truck here. Das sind die Töter. Ready for action. Armor here. Wenn ich die da runterschicke, kommen die da durch? Wahrscheinlich. Da sind nämlich Bunker schön. Und da sitzen sie wahrscheinlich auch drin. Affirmative. Oh, die wollen wir durch. Oder wart amal. Soll ich mal durchschicka? Auf gut Glück. Wahrscheinlich, die packen es net bis da obi. Orders confirmed. Die werden wahrscheinlich mit Damage a bissel schießen, aber wird net schaffa. Der von drüben natürlich. Vollprofi. Mit jeder Tipp. Ja, Mann, der hat schon das kaputt geschossen. Das war mein LKW. Forward! Show him what's what. Ja, Mann, ich hol mich eh net. Mann, weg. Orders confirmed. Affirmative. Roger that. Sherman, oder nicht? Und da oben den Damage, kennt sich grad nicht aus. Jawohl, Freunde. Feindliche Linie. Forward. Okie dokie. Komm, komm doch. Scheiße, hängen geblieben. Armor here. Sniper, der ballert noch unser Leben. In position. Aber die drei haben es geschafft, schön. Erstaunlicherweise. Und das war schön. Der dritte noch geschafft, oder wie? Ja, da ist er. Your orders? So, pass auf. Roger that. Truck here. Die flicken wir uns wieder zusammen, gell? Da geht die schon. Ein Spion oder Bomber? Ich glaub, ein Spion, oder? Saddled up. Okay, Mann. Ich würd mal sagen, wir greifen an. Yes? I'm on it. Sir. Ready. Sir. Roger. Die schicken mich da um. Ja, pass auf, die haben ja ein Fernglasl. Zumindest einer davon. Affirmative. Wie schaut denn da vorn? Ist keine Sau da. Wahrscheinlich sitzen da drin, oder? Mal wetten. Sir. Right away. Yes? Let's get to work. I'm on it. Ja, Fliegeralarm. Wo steht noch? Wo Spione, ja gut. Battery. Waiting for orders. We won't fail. Mr. Priest. Ow. Neihalten. Ready for action. Oder brauch ich die schwere Haubitze, ha? Was sagst denn? Ja gut, die treffen nick. Go, go, go. Yes, Commander. Artillery here. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Nix, oder? Affirmative. Ja, dann los. Die Panzerabwehrkanone. Gleich mal einschalten. Where do you want us? Artillery position. That's a go. Pass auf, ich hol mal in den Schützengraben rein. Battery reporting. Ready to advance. Verstärken oder wie? Affirmative. Bietet sich gleich mal an, gell? Jawohl, Freunde, han ich avsieren. Coordinates. Was is da? Die lohnen noch. Awaiting your command. Yes, sir. Armor here. Buam, wir rammen. Battery. Ready for battle. Where do you want us? Victory! Scheiße, warte mal. Jetzt hab ich den Panzer verloren. Absolutely. Ready for action. Affirmative. Kommt jetzt die Hose, ha? Ja, die lustig. Ich vermute mal, die haben da Minen gelegt, die Säcke. Scheiße. Roger. Ja, wie schießt denn du? I can do that. Truck ready. Ready. Roger. Starting repairs. Here. Ja, du bleibst einmal da unten. What are the orders? Yes, Commander. Affirmative. Your orders? On our way. Gruppe, Deckung. Da hagelt's. Ganz gefährlich. Here. Coordinates. On my way. Ready for battle. Ja, wo treibt der schon? Dieser Volldepp. Ready. Ready for action. Also, jetzt weiß ich schon. Kommt da schon wieder was? Kriegt ihm doch. Fire! Artillery crew. Yes, Commander. Scheiße. Affirmative. Da war Jäger. Waiting your command. Wobei die Luftabwehr. Ui. Jetzt hab ich den Schützengraben gesäubert. Waiting for orders. Won't fail. Aber der da, der stinkt noch. Here. Ja, pass auf, den brauch ich gleich. Waiting for orders. We're on it. Ready for action. Orders confirmed. könn ma vereinen. Awaiting your command. Komm mal her, du. Gemeinsame Krieger. Sir, yes, sir. Ready to advance. Hold the line. Between the eyes. Okay, Mann. Yes.